Helo a chroeso I Gareth, efo fi, Gareth. Heddiw dwi'n gael y pleser o cwmni rhywun sydd yn triple threat. Mae o ar y teledu, mae o ar y radio, a rwan, achos bod ar chatsio fi, mae o ar yr internet. Rhwch groeso mawr I Tristan, o Tristan ac Emma! Ia, met? Hiya, Gareth, sut wyt ti, met? Dwi'n iawn, diolch. Ti'n oce? Dwi'n iawn, diolch yn y tad. Tristan Ellis Morris. Sut mae'n mynd? Yn dda iawn, diolch yn di. Neis bod yma. Ti di bod I Cynarfon o'r blaen? Do, dwi'n gyfarwydd iawn â Gaernarfon achos fama di hometown fi. Dwi'n meddwl bod chdi dod o Deiniolen. Wel, ia, Deiniolen dwi'n dod o de, ond fama di fatha, mynd I dre, mynd I siopio neu rhywbeth, mynd I Quicks ys Iawn, oce, dwi'n dallt. Chos, ia, mae nain rhywun peth. Yndi. Mae nain Deiniolen. Mae hi'n dod o Deiniolen. Dyna Nain pam chdi? da ni'n galw hi'n nain Deiniolen. Really? Ie. Mae gen i fi nain sy'n dod o Deiniolen fydd. Mae nain fi byw yn Pentre Helen. Yn fanna gath dad I fagu. Ie. Ia. Fan oedd Phil the Power Taylor yn byw yna i'ch stalwm. Oedd? Oedd. Dyna beth oedd nain yn deud. Gwych. Oce, dwi'n coelio chdi. Boi darts. Ia. Ti'n abod o? Dwi'n gwybod pwdi o. Phil the Power Taylor. Ia. Dad yn fwy dad, fi. Dad chdi di Phil the Power Taylor? Na, dim dyna edition ac i. Cos mae dad chdi byw yn Pentre Helen. Na, di. Oedd gath dad I fagu. Oedd Phil the Power Taylor yn byw yn Pentre Helen, according I nain Deiniolen. Oce. A mae dad chdi boi darts. Yndi. A mae Phil the Power Taylor hefyd yn Fwy dad. boi darts, ia. Yndi. So, ti chan o double act, dweud? Yndw. Chdi sy'n actio chan Tristan, yn Tristan ac Emma. Dwi wastad yn neud pethau ar ben fy hun. Wyt. Ia, dwi rhaid I gael partner. Tria fo. Lot House. So, dwi di pitcho amball I syniad I S4C, iawn. Ia. Efo fi'n cyflwyno yn amlwg. Ia. Ti eisiau fi dechrau rhoi enw chdi lawr ar y pitches ma? Efo chdi lle? Ia, just fatha, a mae Tristan Ellis Morris hefyd yn mynd I fod yn cyflwyno. Ia. Ia? O pam ddim? Gret. Ideal. Ti'n eisiau gwybod beth yw'ch syniadau? Wel, dwi'n siŵr bod chdi'n mynd I ddeitha fi. Nope. Oce. Ond, ia, diolch am eich vote of confidence. Oce. Oedd gyda fi un, arteithio Tristan Ellis Morris oedd enw fo. Be oedd yn mynd I fod, iawn? Ia. Oedd yn mynd I gael person adnabyddus, strapio nhw I cadar, a just fatha arteithio nhw, de. So, just, ti'n gwybod, electric shock, tynnu dannedd, clamps, car battery. So, swn i'n really falch I gael chdi on board. Dwi'n cweit yn meddwl bod hwnna'n taro deuddag rwysyd. Isio bach o tweaks yna fo alla. Ia? Ia. Alla I tweakio chdi ar ydw fo. Syniadau eraill fi, spin-offs I priodas 5,000 di lot o'n nhw. Oce. Hen party canpynt. Divorce am ddim. Bedydd 50 quid. Stag party 20 quid. Te cnebrwn 1,200. Ti'n eisteddfod ti, Lenny? Ynddo. Ynddo. Nes I berchniadu cystadleuaeth ar hwnna flwyddyn dwytha, do? Do, gathon ni chat yn live ar y Yn fyw teli. ar Ysbydorach. Do? Oeddech chdi'n ofyn? Chydig bach. O'n i'n ofyn hefyd. Oedden ni ofyn yn gilydd. Oh god, o'n i'n terrified. Na, pam? Nes I bon, achos swn I wedi gael sawbath, I gallu slipio allan. O geiriad, dwi'n feddwl. Ia, ia. Oedd Heledd Cynwal yn excited iawn bod chdi ar y rhaglen. Oedd, nes i'n gael siarad efo iddo. Na. Nath y cynrychydd specifically deud, paidi a siarad efo Heledd Cynwal. Ti'n boi live telly, wait? Wel, dyna lle nes I ddechrau, de. Nath deryn bach ddeitha fi, iawn. Bo chdi di dylyfu gen yn ganol cyfwiliad unwaith. Sgen ti unrhyw tips cyflwyno'n fyw? Peidio gyda hynna. Be nes di? Be ddigwyddodd? So chdi live ar teli? Live ar teli. Ti'n cyfweld rhywun? Wel, o'n i wedi gofyn cwestiwn, oedd hi'n deud yr atab dda fi.
Ac obviously, so be'n ddigwydd, o'n i mewn pabell, mewn stondin yn rhywle ar maes Steddfod, a nes i weld rhywun yn cerdded heibio yn gwneud... A ti'n dal o'n dweud, mewn catchy. Ie, dwi'n gwybod beth ôl. A dyn nes i, a mae rhaid bod, oedd meddwl fi jyst yn mynd i rhywle, a nes i jyst mynd yn ganol atab fi. Ie, a wedyn nath hi fynd, be, dwi'n borio Ond chdi yn wan, do? digwydd bod, o'n i nabod i ac o'n i wedi cyfweld i lot o weithio yn y gorffennol. So gathoch chi bach o banter wedyn. Dwi'n cadw chdi ar dy hun neu rhywbeth fel nath i ddeud. A nes i wedyn cael massive panic yn meddwl, o dwi'n byth yn dy weithio eto. Iawn, ti wedi gweithio dipyn ers yna, do? Wel, hynna te 10 mlynedd yn ôl. Iawn, so mae pob di anghofio amdano fo rwan? Tan rwan, yndi. Tan rwan, ia. Yndi. Ti proffesiynol iawn, oed? Ydw i? Dwi'n meddwl. Dwi'n licio meddwl bo fi. So, ti ag Emma, dych chi efo Prodas 5,000, a hefyd dych chi ar Radio Cymru, yndach? Yndan. Be di enw'ch rhaglen? Tristan ag Emma. Inventif. Ie. Sori, gyda fi bach o llais siocled, nhw'n Nice one. Diolch am ddod am chat, Tristan. Diolch, Gareth. Neis gweld chdi. A cofi fi at pawb yn S4C. Mi nais. A 9 Dinolen. Siŵr yn neud. Diolch. Tramet drws yma na. Diolch, Gareth. Diolch, Tristan. Tramet. Tamet. Ta. Yna'n hwyl. Cut.